mutima umukuru w'umugambwe CNDD-FDD ku rwego rw'igihugu Reverien Ndikuriyo yagirishije abaherutse gutorwa ngo barongore umugambwe ku mitumba yose igize intara ya Bubanza. Umukuru w'umugambwe CNDD-FDD Reverien Ndikuriyo aravuga icyatumye akoranya abo barongoye abandi. Umunsi twashibona no ku mitumba kandi tuzogaruka tubagendera mu makomine n'uwese mikomine arimo kugira ngo dukomeze umugambi wa CNDD. Ndabifuriza kuzoranirwa mu y'amabanga muherutse kwizigirwamo n'abakunyabanga. Barabizigiye barabanduwe muri benshi bati aba no dukeneye yuko batuja imbere batushikane ku ntsinzi ya 2025 n'intsinzi ya 2024. Nivyo mana yanyu bizohira mu 2026. Mugabo amatora y'u 2027 ibizoyavamo bizohava kuri mwebwe. Siko muvyumva neza kuko nivyo muzaba mwakoze. Bagomba rero tubakeze eka mbere bifuza kuroranira. Mwasubiriye bene wanyu bamwe biyongeje kuvuga abongeye abandi bashasha basubiriye abandi bavuga abantu. Twagomba dukeze rero dushimire abakunda bagaronda umugabo mu 2026 mu 2024 batwe umugambwe ubigoye mugabo murabona ngene bagiye barapanga akarere ku buryo ubu batushike ku ntsinzi mu 2020 intsinzi itagabanije intsinzi intara ya Bubanza yarorosemo ikibazo cya kabiri. Muri iyo nama kandi Reverien Ndikuriyo ahamagarira indongozi nshasha mu mugambwe CNDD-FDD ko borangwa n'umutima w'ubuntu bagatunganiriza abantu bose atagahato. Ikindi umukuru w'umugambwe CNDD-FDD Reverien Ndikuriyo asaba indongozi nshasha mu mugambwe CNDD-FDD abahamagarira kutaraba ribi abo badasangiye umugambwe kuko ngo bose bidashoboka ko binjirira rimwe mu mugambwe. Ikindi uwarongoye umugambwe ku rwego rw'igihugu asaba indongozi no kwijukira ibikorwa rusangi kuko ngo navyo biri mu byatumye umugambwe CNDD-FDD ushika aho ugeze uno munsi mu bikorwa by'iterambere. Ikindi yibutsa izo ndongozi ngo no kugira umutima w'urukundo ivyo bafise bapfa hagati yabo baba abasangiye umugambwe CNDD-FDD nabo batawusangiye bagerageze gutorera inyishu ibibazo batarinze kuja imbere y'ubutungane ariko nyabuna ngo batorere inyishu y'ivyo bibazo mu miryango. Muri iyo nama kandi akaba yibukije izo ndongozi kutigera bajana nyabahururu kandi zibindongozi zumvira kandi zitahura ko imbere yo guteza imbere abo barongoye bategerezwa gutangura gukora ibibateza imbere bahereye mu miryango yabo. Naho umunyamabanga mukuru w'umugambwe mu ntara ya Bubanza akavuga ko muri rusangi n'abari mu migambwe itandukanye babanye mu mahoro n'umutekano.